Joseph le Mari'n Bethlehem an pan. Nazareth khuo hi Galili dil le tuifinriet inkara tlang rama um a ni a. Aigupta le Suria infe pawna lamlienin a fe thlang a. Hmun poimaw tak a nih. Khawpui ropui takin an lo hmang hlak bawk a nih. British haiin 1922 le 1948 sunga an awp lai khan Galili biel khawpuiin an hmang a. Kum 1948 July khan Israel sipaihan Arab hai kuta inthokin an lak pek a, Israel sawrkar thuhnuoia um an ta. Lal Herodin ro a rel lai hun tawp tieng khan Nazareth khuoa hin tlangval Pathien ngaisak mi deu el Jakob naupasal Joseph a um a. Chun nunghak lungril thienghlim, Pathien Thlarau chena tlak zeta nun mawi, nunghak Mari, Helia naunu hmel ṭha tak el a um bawk a. Hienghai pahni inneina dinga hin hnuoi palai ni loin van palaiin nupa dit tak ni dingin a hung rem a nih. Tiem seng lo nupa hi khawvela an um ta a. Sienkhawm van palai meu inrawlna hi chu a vang hle awm. Nupa an ni hnung khawmin nupa tisaa nun hlimna hmang der loin nau lutir, Pathien nau an nei hma kha chu an um a nih. Mathai bung 1 chang 25 hmuin a um a. An innei hin Mari chun naute a lo pai der an ta. Tulai kohran mi ni sien chu hnawt suok inrang hleng ei tih. A awm tho. Eini chu dan thienghlima inneihai khawm nupa tisa lo hmang hmasa vawng ei ni tawl ka ring. Chu naute hung pieng hun ding chu nghakhla takin a hun ding le nihai, nau nei huna puon tuomna ding dam chu an ngaituo nawk nawk ve ring a um a nih. Ni le thlahai a hung liem dawk dawk a, naute hung piengna ding thla a lo ni el ding an ta a. Ni khat chu chanchin danglam tak el thu an hriet ta thut el a. Kaisar Augusta thupek Juda hnam po po chu Bethlehem khuoa hming ziek ding a nih ti thu. Mari kuoma chun thil umdanhai chu a hril mawl mawl nghal ring a um a nih. Naute pieng hun ding chu an hisap le inruolin an lungril khawm a buoi hle ring a um. Fe lo el ding tiin Herod hai sien khawm Kaisar thupek chu ṭi a um awm si a. Fe inla khawm lamkar laka buoi pal ei ta ti chu inlauna tam tak nei mei an ti maw. A nau nei hun a hnai pek ta si bawk. An hriet ṭan zan lem khan chu an buoi hle ring a um a nih. Vantirko khan Bethlehem-a nau in nei ding a nih lo ti sien chu ngaituo buoi loin an hriet thiem el khawm ring a um e. Nisienlakhawm zawlneihai hmangin nasa takin Bethlehem-a inthoka sansuoktu ding a lo hril lawk si a. Mika bung 5 chang 2-a. Nisienlakhawm nang Bethlehem Ephratha, Juda rama sang tam takhai laia ṭhanga chu ching hle la khawm, nangmaa inthok hin Israelhai roreltu ding chu ka ta dingin hung suok a tih. A hung inṭanna chu tiena chatuona inthok ta kha a nih, tiin a lo hril a. Anni hlak chu Nazareth khuoa um an ni si a. Mari chun Juda khawpui David khuo Bethlehem hi a la hmu naw bawk. Nazareth-a inthokin Bethlehem khuo hi mel 85 laia hla ni awm a nih. Mari hin chu khawpui hmu nuom bawk a ta. A naupai hlak chu mi lien a ni bawk. Nazareth-a pieng nek chun an khawpuia pieng chu thafanna le ṭha a tina tam ve hleng a tih, ti chu ring a um a nih. Nisienlakhawm Joseph a hei ngaituo pha lem chu inphalam hlak a tih ring a um bawk. An pa nau a ni naw zie hlak chu hril tam ngai lovin a hriet chieng si a. Ieng po khawm ni sien la, Lalpa remruot angin nupa inrem tak le thuawi thei tak chu an lo nih. Thlarau Thienghlim naute chu nurna le chirna ṭhang lovin an lo inkhawmpui tak zet bawk a. Harsa hle sien khawm an fe a ṭul tho si a. Eini khawm harsa hle sien khawm Lal Isu hi inkhawmpui ve ngei ei tiu. Amen. Joseph le Mari hi Sandamtu Lal Isu hi an inkhawmpui tak zet a nih. Nang le kei hi teh, Lal Isu Sandamtu hi ei inkhawmpui hlak am aw? Pei le pei naw le, ei thlarau damna dingin Bethlehem khuo tieng chu an pan ta a nih. Pathien nau, ringtu ṭha inti bawk si in ta chun, Pathien hi i hmangai am? Suol hi i maksan hlak am? Suol thaw hi i theida hlak am? Mi nun entawn tlakin Pathien thua i um ve hlak am? Khawvel ropuina maksanin Bethlehem khuo hi i ngaiin i pan hlak am? Hla siemtu chun, "Aw Bethlehem tlang ka tlung hma chu, chawl lovin feng ka tih," tiin a lo inzawt bawk a. Sandamtu Lal Isu chun i lungrila hmun a chang am? A thlarauin a ṭhuoi che am? I nun hi a ṭhuoi tak zet am? Sandamtu Lal Isu chun hmangaina lampui a kawkhmu che am? Thuhnuoirawlna lampui a kawkhmu che am? Inremna lampui a kawkhmu che am? Tlawmna lampui a kawkhmu che am? Umdan ṭha a kawkhmu che am? Thlemna a inthokin suokna lampui a siem pek hlak che am? Suol thaw ban thei lova, suol sim thei lova, a kar chang ringtu ṭha, a kar chang suol thaw nawk theia i lo um chun, Sandamtu chu i sandamtu a la ni nawh tina a nih. Pathien biekina kut ben thei lo, chawimawi thei bawk lo, amiruokchu khawvel hlimhlawpna a chun lam thei nawk vieu si. Iem ringtu i nina lo insut rawh. Naute hi i nuna hmun a chang tak tak am? Rom bung 8 chang 14-a chun, Pathien Thlarau ṭhuoia umhai po chu Pathien nauhai an ni si a. Joseph le Mari chu Thlarau inhriettirna le Thlarau ṭhuoiin an um a. Khawsak mi varhai khawm Herod kuoma kir nawk lo dingin an manga Pathien hrila an um leiin lampui danga an khuo tieng an kir ta a. Berampuhai khawm Mari le Joseph rambu pekna thlenga naute zal an hmu chu, naute chanchin thu chu vantirkoin a hril kha lawm takin an hril ve nghal a ni kha. In nupa kar Isu hi remna i thawpui ve hlak am? I insunga remna an leng am? I tarpi le in inkar remna an leng am? I mo le in inkar remna an leng am? Well, remna leng raw se khawvel chunga hin. Chu nu Mari, zuopa Joseph entawn tlak in va ni ngei de aw, tiin Christmas-a hin ama ringtu le Krista hnungzuituhaiin hang ti ve mawl mawl inla a va ṭha awm de. Ka lawm e.